Kata Imam Malik, man tafaqaha, siapa yang belajar fiqh saja. Fiqh walam yatasawuf, tapi tidak belajar ilmu tasawuf, faqad tafassaq. Dia akan menjadi fasik sehingga suka menghukum orang lain. Ini haram, itu haram, itu haram, ini haram, haram, semua haram. Paham? Semua haram. Orang Ustaz apa? Haram. Belum habis soalan lagi haram sudah. Sebab apa? Sebab terlampau mempelajari ilmu fiqh semata-mata tanpa disaluti dengan ilmu man tasawwafa wa lam yatafaqqah. Tapi siapa yang belajar tasawuf saja tentang hati, lembutkan hati, tentang tawadhu', tentang zuhud, paham? Itu saja dia belajar. Tapi fiqh tidak belajar. Sembahyang tidak belajar, paham? Sembahyang tidak belajar, puasa tidak belajar, zakat tidak sembahyang, wudu tidak belajar. Betul lah, wudu dia tidak belajar, istinja tidak betul. Sebab tidak belajar, faqad tazandaq. Dia telah keluar daripada agama secara tidak sadar. Dipanggil zindiq. Orang zindiq tak keluar daripada agama tanpa dia sedari. Man jama'a bainahuma faqad tahaqqaq. Siapa yang belajar kedua-duanya, fiqh pun dia belajar, tasawuf pun dia belajar, dua-dua dia belajar, faqad tahaqqaq, dia akan mendapat ilmu yang hakikat. Maulana Ilyas Kandahlawi rahimahullahu ta'ala, ada orang tanya dia, satu orang ni dia kerja di kilang arak. Dia kerja di kilang arak. Bila kerja di kilang arak, apa hukum kerja di kilang arak? Haram lah. Yang buat arak, yang pegang arak, yang hidang arak, yang beli arak, yang jual arak, yang gaul arak, 10 golongan tentang arak semua dilaknat. Paham ni? Suatu kalau kerja di 7E yang ada jual arak, kan? Orang beli arak, kita ambil, kita jual, kita scan kan? Itu pun termasuk dilaknat. Paham? Semua tentang arak. Okay? Dia kerja di kilang arak. Dia pun jumpa dengan Maulana. Dia kata, Maulana, apa hukum saya kerja di kilang arak ni? Patutkah saya berhenti atau cari kerja lain? Ini hikmah Maulana menjawab. Okay? Kalau kita cakap apa? Haram lah kan? Haram, wajib cari kerja lain. Itu kita. Tapi tengok bagaimana kejeniusan, kefaqihan, kedakikan ilmu yang menggabungkan ilmu tasawuf dan juga ilmu fiqhnya. Alhamdulillah. Maulana kata, kamu kerja sana, teruskan kerja dalam keadaan hati kamu tidak meridai kerja kamu. Dalam keadaan hati kamu tidak meridai kerja kamu. Tapi bila masuk waktu sembahyang, kamu sembahyang. Masuk waktu sembahyang, kamu sembahyang, dan ajak juga orang-orang lain yang kerja di kilang yang sama dengan kamu untuk sembahyang juga. Itu. Lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, buka kitab hadis, baca satu hadis ya. Ni hadis ni nur. Nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Sebab tu Nabi kata, alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama fa inna Allah ta'ala yuhil qalbal mayyis bidul hikmati kama yuhil ardal mayyitata bima'il matar. Yang selalu dengar ayat Quran, selalu dengar hadis Nabi, hatinya akan dihidupkan oleh Allah seperti Allah menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Dengan cahaya Quran, cahaya hadis. Jadi Maulana kata, kamu kerja sana dalam keadaan kamu tidak ridha, kemudian bila masuk waktu sembahyang, kamu sembahyang, kan kamu ajak juga orang lain untuk sembahyang, lepas sembahyang terus baca satu hadis. Baca satu. 6 bulan saja dia buat. 6 bulan dia buat, kilang arak bertukar menjadi madrasah tahfiz. 6 bulan jadi buat. Nama tak? Kalau Maulana kata berhenti kamu, haram tu. Satu orang siap berjaya diselamatkan, yang lain akan dimasukkan dalam api neraka. Tapi kejeniusan tengok ulama kita yang menggabungkan kedua ilmu fiqh dan juga ilmu tasawufnya. Bukan satu orang, satu kilang tu berjaya diselamatkan. Akhirnya kilang arak bertukar menjadi madrasah. Jadi semua saham pahalanya itu masuk kepada Maulana Ilyas rahmatullahi alaih Al-Kandahlawi. Jadi kita pun mau begitu. Faham? Kita pun mau begitu. Kita bercakap dengan orang ikut tahap keimanan orang yang bertanya, bukan tahap keimanan kita. Faham? Anunzilan nasa manazilahum, kamu bercakaplah dengan orang ikut kadar keimanannya, bukan ikut kadar keimanan kamu.